Make una free Mazi Nnamdi Kanu. Make una free him. He's an innocent. Free him. You go catch somebody. You say you do something, you no do anything. Free him. I beg, make una free him. And this, one funny thing is that when you ask all these politicians, wetin Nnamdi Kanu do, they will tell you he's trying to divide Nigeria. He's trying to break Nigeria. Meaning what? Nnamdi Kanu and the Miyetti Allah, who wan divide Nigeria? Miyetti Allah wey take machete, give their boys, Fulani boys. They begin to slaughter people everywhere. No village in Nigeria, town wey never witness Fulani, never collect Fulani machete. Eh? Are we talking about the politicians? Politicians wey dey carry money wey dem go take build the country, carry am, run enter another country, go put inside bank. You know, the money no dey do anything inside bank there. You just leave am there. People dey suffer in Nigeria. Eh? Nnamdi Kanu came to save. So if you are hating him, you better think twice and start loving him. You see, eh? Dem don scatter Nigeria. Una adogo Nigeria, vam, vam, vam. Now una dey look for somebody to lay the blame on. This Nigeria wey una dey see so, e get two persons wey una go suppose to dey ask question. Gowon and Abdulsalam Abubakar. Make una look, search for them, ask them question. Make I start with Gowon. Gowon and Ojukwu go Ghana, go do agreement as dem go take live in peace. This one Nigeria wey una dey talk so now, dem don go there, make dem live in peace. Live and let live. They go there, Gowon accept, Ojukwu accept. They return back to Nigeria. This Okoko Wen, wey just die the other day, wey people dey expect me, make I begin dey pity that monster wey die. Make I begin dey pity am. That Wen call Jack. Jack is a Gowon. Call him, say, make you no accept o. Igbo people, dem go dominate you. Dem go do this. Dem go grab Nigeria. No accept o, no do this one, no do that one. Gowon, no, without no notification, no provocation, you just carry bomb. Enter market where people dey sell something. Begin dey bomb woman and the children, everybody. Na so the war take start. Na so. In case if they are lying to you, this is how the war started. This one Nigeria wey una dey shout so now. So now, today now, the other day I see where people dey do march, 1 million march for Obidient. They talk about 1 million march, but wetin I see there is about 5 million came out. Body dey pepper them, just like as e dey pepper Biafrans wey their papa kill. But when Gowon dey do that politics, he no know say at the end of the day, e go be like this. If to say he know, e no go be like that. So my advice to all of you wey dey do politics, when you dey do that politics, think ahead. Think ahead. Wetin this thing go result in the future. No be to just begin dey do politics in the name of politics. There are some certain things you don't accept. Today in Nigeria, governor can accept of killing of his own people because of politics so that he can be on top. Now, can we talk about Abdulsalam Abubakar? Abdulsalam Abubakar is the one who introduced this constitution that hold everybody for neck. That constitution wey hold. The one thing be say all these Nigerian youths, una don take time go carry Nigerian constitution, go read am. Make una go read Nigerian constitution. If you read am finish, if you get time read Nigerian constitution finish, you no go ever talk anything one Nigeria. Because that constitution na im hold your destiny. That constitution stop anybody who want to. If you see road wey no good, if you want to volunteer yourself to repair that road, that constitution stop you not to do it. That constitution stop you not to bring development. That constitution stop electricity. A lot of things. Na that constitution, no company, nothing. No development. That constitution. Una dey there dey shout, oh, one Nigeria. Obidient, Obidient, articulate. This one, agbado. Divide Nigeria, we are tired. You see, huh? When you dey do the politics, e just be like now wey we dey tell una, una no dey hear. Leave this politics wey una dey do, divide Nigeria first. Money dey Nigeria. The people wey want hijack Nigeria know say money dey there. They no go leave am easy o. They no go leave am easy. The only way they can leave it now, Igbo, Hausa, Yoruba, Niger Delta, Everybody, hey, we no dey gree. You go see them, they go run. But when they go, they deceive the other tribe, deceive that one. Tell them say, be careful of Igbo, be careful of this one. Divide and rule. They go dey grab the oil. Me and you go dey suffer. Now again, the another ogbonge wahala wey una get for Nigeria. You see all those journalists wey una see in Nigeria, they are wicked more than politicians. These are the people who supposed to dey expose all those politicians. But they no dey do am. Sometimes they go house interview, they reach there, they give them Ghana must go. People no dey see am o. I'm talking about Channel TV, Arise TV and all the rest of them. The only Arise TV, the only person, man, wey I know there wey dey talk like a man, na Rufai. There's a one guy there they call Rufai. He's the only person who dey talk like man. Others dey romance word N N M. The other day I see Abati, Dr. Abati. After the visit of this fake Buhari to Imo State, Abati came to national television telling people that Hope Uzodinma said that he built a road worth of 56 billion. You dey there. You see the road? As a journalist, why you no carry your camera, go there, go video am? Make Nigerians see am. No be so dem dey do. Make we begin dey praise am. Go there, go video am. Do you know the massacre wey dey go on? All of una dey there, dey shout. Today, I dey watch una television. Una dey shout, hey, pray for Ukraine, pray for Ukraine, pray for Ukraine. But Imo State, wey dey una backyard, wey una, na una job e be to cover all those areas. Go there, go see wetin Hope Uzodinma dey do the youth there. No single day pass wey more than 100 Imo youth no dey die. How many days ago, you enter one market there? Nobody provoke am. Unknown gunmen dey inside market. You go there, go bomb the whole place. Fire the whole place. No be say e build new market. You go bomb the whole place. He's doing everything with impunity. Anything wey go happen, make it happen. You no send anybody to incite fear on the people. You see am? And Nigerian media, all of them, they are quiet talking about election, election. Which election? Una no dey there wey dem carry Hope Uzodinma go install there, wey una know say no be him be governor. And the media no supposed to dey call am governor. Today, media, Nigerian journalists, dey call Hope Uzodinma governor. Una no know the governor, Emeka Ihedioha na him be the governor. Why una dey call am governor? Governor Hope Uzodinma. Say what? No, una be the problem. Una supposed to take that thing dey do everyday topic. That Hope Uzodinma. Say no be governor. Na wetin una supposed to dey do? Dey do to say all of una don collect money, pocket don full, una no send. Now when dem no give una money, una go come here, una come national TV, come dey scatter one politician. He do this, he do that. Wetin he do no good. Just like Abati dey scatter Wike. I don't know wetin be their problem. They scatter am because maybe Wike no give am money. Other ones will give am money. Oga, do your work. If you want make your country great, do your work. My brothers and my sisters, make una pray. You get one three people wey call me. They no be IPOB member. They just tell me say they see Nnamdi Kanu when he come out. And these people, na elderly people o. One sef don reach about 80 something years. You know, they no even sabi wetin we dey do. Just tell me say that person, say he see am. So make we pray. Make everybody, because that woman, everything wey he tell me dey happen. Make we put am for prayer well well. Any autopilot wey go block our way. Holy Ghost, fire. Simon Ekpa, Holy Ghost, fire. Nelly Ofebu, Holy Ghost, fire. Fire all of una politicians. Ndị oshi. Autopilot. Soon now, una go see Nnamdi Kanu. All this una gara gara go end. That time, me, I go see that when Nnamdi Kanu come out, that will always be on suit. When they catch Nnamdi Kanu, Simon Ekpa dey wear suit, dey jolly, dey dress, dey see shoe, better shoe, Michael Jackson, handsome boy. Ovu nwaanyị nke atọ, ochi niile ovu onye nke, ovuchi onye nke, ovu onye nke. Ọ na-echange ụmụ nwaanyị ka wrapper. O nwekwanụ ego dị na ego ndị autopilot. Ọ na-akụ cash. Ifu na ọ na-alụ na Lagos, na-apịa ụlọ ya n'ike n'ike, na-amụ ya tiles, na-ama marble everywhere. Mugu, you dey follow am. Nnamdi Kanu pụta ka m na-eji yibe my own tie, yibe my own suit. Oge ahụ unu ga-afụzi, unu ga-afụ mma m. Mana m wụ mmemme. Abeg, make una dey pray for our leader. Ndewonu.